tos seca que no te deja dormir, o esa tos con flema que parece no terminar nunca. Hoy te voy a compartir 5 remedios naturales para la tos, fáciles de preparar en casa y con ingredientes que probablemente ya tienes. Importante, estos remedios ayudan a aliviar síntomas leves. Si tienes fiebre alta, dificultad para respirar o la tos dura más de 2 a 3 semanas, consulta a un profesional de salud. 1. Miel con limón, ideal para tos seca e irritación de garganta. La miel es un calmante natural para la garganta y el limón aporta vitamina C y ayuda a desinfectar ligeramente. Preparación: 1 taza de agua tibia, 1 cucharada de miel, jugo de medio limón, mezcla bien y tómalo 2-3 veces al día. No dar miel a niños menores de 1 año. 2. Infusión de jengibre, ideal para tos con flema y congestión. El jengibre tiene propiedades antiinflamatorias y ayuda a aflojar la mucosidad. Preparación: 3-4 rodajas de jengibre fresco, 1 taza de agua, hervir 10 minutos, colar y beber tibio. Puedes añadir miel para mejorar el sabor. 3. Vapor con eucalipto, ideal para tos con congestión nasal. El vapor ayuda a abrir las vías respiratorias y el eucalipto facilita la respiración. ¿Cómo hacerlo? Agua caliente en un recipiente. Un puñado de hojas de eucalipto o 2 gotas de aceite esencial. Cubrir la cabeza con una toalla e inhalar durante 5-10 minutos. Cuidado con el agua caliente para evitar quemaduras. 4. Jarabe natural de cebolla, ideal para tos persistente. La cebolla tiene compuestos que ayudan a aliviar la irritación. Preparación: 1 cebolla picada, 2 cucharadas de miel, mezclar y dejar reposar 4-6 horas. Tomar 1 cucharada de líquido 2-3 veces al día. 5. Té de tomillo, ideal para tos con flema. El tomillo es conocido por sus propiedades expectorantes y antibacterianas. Preparación: 1 cucharadita de tomillo seco, 1 taza de agua caliente, reposar 10 minutos y beber tibio. Consejos extra: mantente bien hidratado. Usa humidificador si el ambiente es seco. Evita el humo y el polvo. Y descansa lo suficiente. Si este video te ayudó, dale me gusta y compártelo con alguien que esté luchando contra la tos. Suscríbete para más consejos de salud natural cada semana. ¿Quieres que el próximo video sea sobre